fucking zombie.ระยะสักประมาณ50เมตรได้ลงไปในน้ำแล้วลักษณะน่าจะจับได้อยู่ในน้ำซะงั้นทำไมต้องลงน้ำเรียบร้อยนะครับอยู่ในน้ำระยะไกลนะครับนี่นะครับคือระยะที่นกเราบินมาจากริมถนนแล้วก็จับตรงนี้นะครับโหยเฮียนกเอี้ยงนั้นเลย น
ที่จะทรมานคนขับหูยเหี้ยผมอยากจะบอกนะครับว่ามันเหม็นโคตรนี่นะครับดึงเงียบนะครับตายดีกว่าเห็นเปล่าเห็นแล้วตัวเล็กสักมันเอาพี่fucking zombie. Dai. C'est pas mal, tu vois. C'est là, on ça. On le fait. Hein?
querido. Sí, máquina. ¿Vamos? Okay, we're hunting this dove. Daniel's getting ready to put a shot on it. You ready? Is your gun loaded? Shh, do not move. I'm gonna shoot him, okay? Okay. You got him. Yes! Nice. Yes! I got it on tape too. Yes. That's a good one. Good one, good one. Thank you, Gammo Air Rifles. That's a nice What a gun, man. shadow sport. And Cabela's with their camo patterns helped us conceal from this window. Look at that dove. What a shot. Wow. It's about a 20-yard I shot. just hammered him. It's a nice dove. See us next time on Varmint Hunters. With Daniel and Daniel Chitwood and Put it John. together like you can have the shot while the bird's flying. All right. Come on, bird. Get him, guys, get him. Oh, wow. Walk him up. Come get this one, Kyle. Get on video. Whoa. Good shooting, guys.